Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PowerTech'in TR6700 modelini tanıtacağız. Evet, kutu bu şekilde. Ne yazıyor? 4 saat çalışma süresi, 6 tarak diyor. Lityum batarya, hızlı şarj, kablosuz kullanım, sessiz diyor motor için. Bu şekilde. Gayet sağlam bir kutuda geliyor. Evet, daha açılıyor. Bir karar. Evet. Makinemizi şöyle koyalım. Bak. İçeriye bak. Neler var? Tabii ki şarj adaptörümüz var. Evet, başlıklarımız var. 12 numara düğüm, 12 9 6 4,5 4,5 3 Bu da yarım. Bu şekilde. 6 tane taraf var. Evet, yağsı var, fırçası var. Fırçayı bulamıyorum şimdi ama fırçası da var. Bu şekilde. Şu yağsı var. Ne aparatları bu şekilde. Siz yani bir numara diyorsunuz. 3 numara var. Şunlar ara şeyler arkadaşlar. Bu yarım. Bu da 1,5. 1, 2, 3, 4 tarak var. Tarak numarası olarak. Bu da 6 milime denk geliyor yazı işlerinde. 9 milim. Yani şu şekilde görebilirsiniz. İşlerinde yazıyor. Bu da 3 milim. 3, 6, 9, 12. Bunlar da aralık. Şu ikisinin tam arasında. 3'ten büyük 4,5. Bu da yarım. 1,5 milime denk geliyor. Bu şekilde. Evet, makineye gelelim. Şöyle taraklarını kaldıralım. Tarakların ayrıca şeyleri demir bak. Kolay kolay bozulma yapmaz. Olma başları çıkar. Çat diye oturuyor. Kamil. Lastikler kılıyor. Şu taraf. Gidiyor, bir işe yaramıyor. Demir olması güzel. Evet, makinemiz de bu şekilde. Profesyonel diyor zaten yandan. Bak. Şu mandal zaten. Bakın, ayarlı yerleri var. Görebiliyorsun. Diş de ona göre oynuyor. Kesimler, iz yok etmiş. Güzel. Çalışması da şöyle. Bak. Yandan görünüşü böyle.
Yalnız bayağı bir yorar yani. Metal olduğu için şeyi sağlam açısından iyi ama şimdi bir berber olduğunuzu düşünün. Sürekli elinizde yani. Ama sağlam yani. Sağlamlık açısından iyi. Metal. Plastik aksamı yok burada. Yani sadece şu kol plastik. Bir de şu olmaz. Açma bakalım. Sağlam bir makine. Sesi de iyi yani. Çok fazla sesli değil. Burada yazıyor bak ne kadar aldı. Böyle makinemiz bu şekilde. Güzel makine. İşler bu şekilde. Ergonomik. Ele geliyor bakın. Şöyle. Kesim yapar. Dişlerin yeri var güzel. Bazı çok pahalı makinelerde bile şey yok, elle ayarlıyorsun. Şu dişleri yok. Güzel. Ses de geliyor size. Güzel bir şey. Makinemiz bu şekilde. İyi günler.